Ciao bre! Diga, coas! Creis che nus vegnir a tschintschar schoia cu nus essan 80 onns veglias. Ja sir. Cool, mega, geil. Oh mein Gott, co che bien. Ma sche no discurrin proprio uschè cu che no sun veglias, nu sai alura. Mo sch'il futur vegn a tunar a schoia? Ad oz ter ina news che ei bodenlos. Fai doch el reden a schoia che eu check che che ti dias. O piuttost uschea. Das ist doch die Sprache, die sie vor so 100 Jahren mal geredet haben. Ähm, ro. Ah, meinst du Rumänisch? Ja, Rumänisch, genau. Tge the fuck? L'han chatterò insembel in quist video. Gl'emprem lein semarar con la giuventetgna dad oz crei ch'il romontsch vegn a sesviluppar ils proxims tschien onns. En tschien onns crei jeu buc ch'el vegn a murir. Jau manegia che en tschien onns ei aunc bia pli paucs che tschontschan insumma romontsch ed er quels che tschontschan romontsch vegnan buc tschintschai in bi lungatg. Jeder fa il pflegen la Muttersprache. Ne. Sche endretg. Ed uss è la scola vegn adina pli e pli pauc instruiu romontsch, perquei manegiel jeu ch'ei vegni vinavon adina enavos. Also ch'el romontsch ei lu buc in lungatg dil mintgadi sco oz, mobein in ch'ins empren en scola sch'ins vul. Aber ich sai, also quei forse in ina curiosa idea, aber forse vegn il romontsch el niev engles. Ma ussa concret, co tuness quai lura? Tuness ün telesguard del 2022 forsa uschea? Ad oz ter ina news che ei bodenlos. El language romansch ei gefährdet da far Aussterben, di la professura de romansch alla Uni de Zürich, Miss Marianne Krafiezel. Ja, jert betg easy pil romansch. La Juve dauran anc 1% romansch enten sis Wortschatz dil Alltag. Che mussa ina research che è beunruhigend. Perquei ei oz anc pli important da far il kämpfen pil romansch, perché ci chi chi speaks romansch so me. Slay, Miss Krafetzel. Ok, forse in tec surfatg. Aber forse tschontscha la generaziun giuvna meglier romontsch che quei che nus figioin cu nus essan creschidas. Bab, jau avev finalmain termess ina damonda d'engaschament tier ina instituziun cantunala Tge the fuck? Tge damonda de d'engagament? Fai doch el reden aschia che jeu check tge che ti dias. Bab, tgei moda maniera da s'exprimer ei quai? Ed ultra da quai dessi ei detg avunda blastemas per romontsch. Vus, vus youngsters saveis esser, sas ja, vus saveis esser hure happy che nus veis knackis essen aunc per mussar vus la Muttersprache. Denton bab, vai jeu empriu romontsch dil DRG. Sch'jeu vess empriu tiu romontsch fuss quei gia la catastrofa. Schnauze, dude, okay? Ha? Der bulla schisse cun quei. Schisse. Forsa resta però eir precis sco hozindi. Hello Claudio. Ciao Carmen. Oh, io sun schi lost oz, io hai penau giu. I just can't today. Sco per una lingua, ma da quel also, in, na, incredibel scu che tü discuorres. Also da nos temps, cur che nus eran senza giuvens, allura steva fadia da discuorrer in andret rumantsch. Claudio, cu vus eras un giuven, seigi semplamein happy che nus tschintschein insomma un romontsch. Eu mender fuss denton quei scenari. Hey Tante, ich habe da etwas gefunden. La, vi, la vischna, vischnaunca Ilanz Glion ha astgau be Das ist doch, ja genau, jetzt war ich, das ist doch die Sprache, die sie vor so 100 Jahren mal geredet haben. Ähm, ro, ro. Ah, meinst du Rumänisch? Ja, genau, Rumänisch. Meine Großmutter hat noch Rumänisch geredet, das weiß ich noch. Ma uschè dalöntsch nun es quel gnanca. El prossem però piuttost. Hey Sora, hey Fra, how are you? Pacific, how about you? Selvadi, I'm having the best day of my life. I won a million francs today. Negina capiala. So I guess the drinks are on you tonight. Denton uss marau in tec pli scientific. Tgei scenaris ein insumma realistics? Per chattar ora quai vaina muossà quests sketchs a la linguista Marietta Cathomas Manetsch da la Lia Rumantscha. Tgi che speaks romontsch sa mei, gliez. Schi bien. Yeah. Also ich habe bugen che quei fuss proprio schon ja entschien onns. Io spero al buc, perché tu nu alti cres. Leu manegia schon chi vegn ad esser ch'il scazi da plaids vegn a semidar fetg, chi vegn a haver el romontsch entschien onns bia plaids che existan oz buc. Ja, quei in discuors che vess veliu entschien onns, che vess veliu avon tschien onns, bu. Quei è schon in evergreen, bu de oh. Aunc ina ga. Veses. Ma quei ei quei in in semperverd da lungatg da giuvenils, alla generaziun più veglia che segritenta avess en quei il sgurdin. Ok, ed oz pli serius. Co ei la prognosa scientifica pil svilup dil romontsch? Certs scientists ed antropologs vesen effectivamain che els proxims tschien onns miran, also ch'ins tschontscha els en tschien onns mo pli circa sis tschien dils sis tochen siat milli lungatgs chi dat actualmein. E quellas teorias se basan cunzun sil diember de pledadras e pledadras. Gratis quai, gefährdet! Sch'ins risguarda auters facturs che il diember de pledadras e pledadras, sche manegia schon che il romontsch vegn ad exister en tschien onns, also ina schanzas detg bunas. Cun quellas premissas guarda il futur del rumantsch ora tot bain. Tenor la situaziun actuala vegn aunc a dar il romontsch en tschien onns. Super. El vegn a tunar empau auter, el vegn a cuntener ina massa plaids che nus enconuschin aunc buc oz. A quels plaids vegnan vegni pronunziai tenor il lungatg oriund, also cunzun ils plaids englais per exempel, e vegnan buc pli integrai el sistem fonetic romontsch. Per verer però il futur güda da dar ün sguard il passà. Avon tschien onns era il romontsch gnanc inaga in lungatg naziunal. Daspö là s'ha però müdà bler. I s'han sviluppadas emischiuns da radio per rumantsch, emischiuns da televisiun. Unser Programm bringt Ihnen nun in rätoromanischer Sprache die Sendung Il Balcun Tort. Il rumantsch ha survgnü üna gronda importanza in scoula ed eir sün livel chantunal e naziunal vegna'l in adöver. Denton ils quitaus dallas Romontschas ed ils Romontschs da lezzas uras eran schon lu ils medems sco oz. Vola la mort, il rumantsch? Cha'l rumantsch es periclità, quai savaina, cha'l rumantsch d'eira periclità, quai savaina eir. Vor allem die Jugend wendet sich immer mehr dem Deutschen zu. Und damit ist der Fortbestand des Romanischen wohl am direktesten bedroht. E quels pissers sun eir güstifichats, perquai cha fingià là nu d'eiran tuots tant inchantats da sustgnair la lingua minoritara. Es gefällt mir absolut nicht. Schnauze, Dude, okay? Das ist eine Frage der Zeit, würde ich sagen, dass diese Sprache im Laufe der nächsten Generationen aussterben wird. Ja, aber welches Romanisch muss ich eigentlich lernen? Das Oberländische. Ja, das Engadiner. Das Oberhalbsteiner. Ja, aber das ist natürlich... Das Engadiner Romanisch ist das Schönste. Das Romanische ist das Richtige. Das Solmeranische ist das Glanzdeutsch. Moment, Moment, Moment. Ich glaube, in diesem Fall verzichte ich lieber auf die drei vierten Landessprachen. Adieu miteinander. Ma ti la colpa! Ma ti la colpa! Also allora ena da Sterig. Nus auters Romontschs essen enqualgada silmeins ils megliers muments losch da nies lungatg. E loschs hani era stuiu esser per tener frunt encunter ils skeptichers. I ha dafatta dat ün cuntersvilup. Tscherts pleds cha hozindi sun normals in rumantsch gnivan pü bod in tscherts cumüns dit be per tudais-ch. Per exempel gevan i chemifäger, Bäcker, Metzger e per pli tard han ils plaids romontschs spazzachamin, mazler e pasterner vegni introduci. Mazzleria. Mazzleria. Ja so, das ist eine Metzgerei. Ja, der Herr wünscht. Nicht, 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 nicht. Nein, der Würste habe ich nämlich gemeint, es sei eine Buchhandlung. Cha pleds dad otras linguas chattan lur via in nos s-chazzi da pleds, nun ha però be da che far cun disinteress e malmantegnimaint da la lingua. Dopo fa la schissa cun tschintschar correct, ni che che sai jeu. Ei es semplamein in fatg ch'il lungatg sesviluppescha adina, quel ei mai statics. Ed il svilup dil lungatg individual ei che zacu vegn ins carschius, al qual ins da druvar il lungatg da giuvenils. Aber in, in cert quantum da quels plaids mantegn'ins, cunzun sch'ins sa druvar els en differentas situaziuns. Um, Jeu patratg ch'jeu vi da plaids ch'ins drova oz sco carschiu, forsa sco cool, mega, geil, happy. che quels plaids da lungatg da giuvenils da lezza ga fan ussa part del, da lungatg da mintga di actual. So, ed oz la damonda: Co creis ti ch'il romontsch vegn a sesviluppar ils proxims tschien onns? Commentescha che scenari chi para tai il pü realistic o hast tuot ün'otra visiun del futur? Ed aunc ina tot autra damonda: Creis ti che dat en tschien onns aunc tot ils idioms? O che bel rumantsch grischun surviva. E ni mo il sursilvan? Scha fingià il valad. Ja, ma toi! Dai, ma cler. Ma taja giò! So, grazie. Qua era stat cun nos sguard il futur. Grazie fetg. Alla prossima. Ja, fin bainbod, sco quels silla pizzalaida gissen. Pizzalaida? Ballaboina! Yeah, sche ja num, ja num Ballaboina, ne ve? Tocken! Ciao, ciao. Bye. Cicino fa like in is bodenlos. Ja, ja, ja. Ja, ja. Adios. Adios. Oui.